Bismillahirrahmanirrahim. Was-saghirati takburu bil muwadhabati kama annal mubaha yasiru saghiratan bil muwadhabah kal la'bi bisyatranji wa tarannum bil gina ala dawam wa ghairihi fahadha bayanu hukmis saghair wal kaba'ir. Was-saghirati takburu, dosa kecil itu jadi dosa besar bil muwadhabah dengan terus-terus. Kama annal mubah, seperti makan minum mubah-mubah itu. Yasirus sagiratan, jadi dosa kecil. Bil muadzabah lamun tuluy-tuluy. Itu salah satu ajaran dari guru kita itu ketika sudah makan itu astagfirullah. Karena yaitu mengandung dosa. Dosanya bukan dalam pekerjaannya. Dosanya dalam ada kecenderungan nafsunya di dalam apa? Mubah tersebut gitu. Tapi kalau mubahnya tendensinya demi untuk menjaga dari maksiat, daripada orang ngedahar babi ya lebih baik dahar nasi goreng gitu. Jadi berarti posisi mubahna orang eta ngabentengi maksiat gitu. Nah itu mah mubahnya jadi apa? Jadi bagus itu mah. Jadi mubah seperti itu nanti ujung-ujungnya jadi sunnah. Tapi kalau mubahnya tendensiusnya nafsu, ingin senang-senang, maka ujung-ujungnya dosa kecil. Kala bibi satranji, seperti main catur. Wataron numbil gina, nyanyi-nyanyi ala dawam terus menerus wa ghairi. Fahada bayanu hukmis saghair wal kabair, ini penjelasan dosa kecil dosa besar. Jadi dosa kecil sama dosa besar itu aturannya bukan urusan masalah diterimanya persaksian atau tidak diterima persaksian, tapi itu urusan akhirat. Bayanu kaifiyati tauji'id darajat wad darakat fil akhirah alal hasanat was sayyiat di dunia. Itunya menjelaskan ya, cara kerja pembagian derajat, cara kerja pembagian darokat. Darokat itu tebusan-tebusan bil akhirah alal hasanat wasaiat, sesuai dengan kebagusan dan itu dosa fil dunya, dalam dunia. Jadi bagaimana nanti ukuran prestis, ukuran derajat di akhirat dan urusan siksa di akhirat ya, dengan pertimbangan dosa dan amal baik di dunia. Jadi sudah diklasifikasikan, sudah dirumuskan oleh Imam Hujjatul Islam, Imam Al-Ghazali, dirumuskan. Jadi mungkin di akhirat bakal menang kumaha dengan perlakuan seperti ini, sudah dirumuskan, dia sudah jelasnya. Tapi rumusannya nanti bukan dengan akal, tapi dengan basirah, dengan ma'ani. Jadi tetapnya kalau nggak dikir mah ya nggak paham beneran. I'lam anna dunya min alamil mulki wasyahadah wal akhiratu min alamil ghaibi wal malakut. Ketahuilah bahwa dunia itu dari alamul mulki wasyahadah dan akhirat itu dari alam malakut atau alamul ghaib. Alamul ghaib atau alamul malakut. Jadi dunia itu alamul mulki wasyahadah, akhirat itu alamul mulki wal alamul malakut wal ghaib. Jadi dunia itu ya alam seperti ini, akhirat itu dari malakut. Wa ani bid dunya halatuka qoblal maut wa bil akhirati halatuka ba'dal maut. Yang aku maksud dengan dunia ini adalah kondisi dirimu sebelum meninggal, dan akhirat itu adalah kondisi dirimu setelah meninggal. Jadi tenang-tenanglah, makanya Habib tongsiun bakal kebagian akhirat. Bakal ngan walau alam dikawin can mah tuh apa ting meh kawin ting sabada kawin teu apal nya. Gua berehna we lah gitu. Berehna nya manasib kagok ya biblah. Jadi urusan dunia ini, sebelum disebut dunia itu sebelum mati, disebut akhirat itu setelah mati. Padunyaka wa akhiratuka sifatuka.
Jadi dunia dan akhiratmu adalah sifatmu. Dunia dan akhirat adalah sifatmu. Ya harus cerdas ya, hatinya cerdas. Lain piwalian mau paham. Wali gari wali ecek-ecek mau paham. Wali anu berkelas karek paham. Jadi dunia itu sifat kita, akhirat juga sifat kita. Wah waluka yusamma itu waluka yusamma al qaribu dani minha dunyan wal mutaakhiru akhiratan. Wahwaluka ari tingkah anjeun yusamma tingkah nu mana al qaribu adani tingkah nu deukeut nu ieu disebut dunya wal mutaakhir sifat urang nu engke disebut akhirat. Jadi sifat urang nu deukeut disebut dunya, sifat urang nu engke disebut akhirat. Jadi dunia akhiratnya sifat saha? Sifat urang. Jadi urang itu ada dua lapisan. Jadi lapisan mulku sama lapisan malakut. Lapisan mulku hadir sekarang, lapisan malakut hadir nanti. Gitu. Nah, jadi bisa ditoong teh ya keneh. Jadi ahli ma'rifat itu bisa asup surga ayeuna, bisa asup neraka ayeuna. Enggak usah nunggu nanti untuk merasakan surga dan neraka. Karena sifat orang duana kayak gitu. Tinggal orang nyaho malakut itu apa. Wa nahnul an natakallamu minad dunya fil akhirah. Nah, kami sekarang akan menggambarkan bagaimana ya pengaruh dunia terhadap akhirat. Akan menjelaskan dengan pembahasan yang nanti akan sangat gamblang dari Hujjatul Islam. Wala yutasawwaru sarhu alamil malakuti fi alamil mulki ila bidarbil amsal. Enggak mungkin menjelaskan alam malakut ya, di alam mulki sekarang kecuali dengan perumpamaan. Walidzalika qala ta'ala wa tilkal amsalu nadribuha linnasi wa ma ya'qiluha illal alimun. Jadi akhirat itu nanti tidak bisa disebutkan kecuali dengan misal. Dia ngomongin dosa. Urang ulah dosa sabab bakal ngancurkeun derajat orang di akhirat gitu maksudnya mungkin. Ulah dosa sabab bagaimanapun dosa itu akan menghancurkan derajat akhirat, akan menghilangkan kebahagiaan akhirat. Kalaupun tidak menghilangkan, mengurangi setidaknya. Nukurna jadi jenderal, orang kareka jadi kopral kan rugi. Gara-gara naon? Dosa gitu. Nah, ulah dosa gitu. Ulah dosa. Intinya mah eta ulah dosa. Sampai dengan dosa itu merugikan. Dosa itu merugikan. Lain ulah dosa lain maksudnya mah. Ulah ngantep dosa. Maksudnya? Ulah ngantep dosa terus harus diburu-buru taubat. Lain ulah dosa lain, tapi ulah ngantep dosa, ulah dibiarkan dosa itu, tapi kudu langsung disusul ku naon? Ku taubat. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma ya'qiluha illal alimun. Perumpamaan-perumpamaan itu akan dibuat oleh Allah dan hanya akan diketahui oleh orang yang alim. Alim itu apa? Yang tahu rahasia malakut, yang terbuka hatinya. Wa hadza li anna ilmal mulki li anna alamal mulki naumun bil idhafah ila alamil malakut. Kenapa? Karena alamul mulki nu ayeuna sameh maot itu naumun dianggap tidur. Bil idhafah ila alamil malakut lamun dibandingkan dengan alam akhirat. Jadi urang teh seakan-akan seker sare ayeuna teh. Jadi jelema nu sare susah menceritakan tentang kehidupan nanti geus hudang. Engke maneh teh kieu-kieu susah wong keur sare kok. Susah. Tetap we mio itu penting. Tetap mio itu penting. Disebut terhormat penting. Naon istilahna teh dihina itu berbahaya. Kurang dihormati berbahaya gitu. Tetap kurang duit berbahaya. Ya bagaimanapun susah menjelaskan kehidupan yang aslinya nanti sudah bangun susah. Kecuali dengan perumpamaan. Jadi orang yang sedang tidur ya diceritakan bagaimana nanti sudah bangun kan susah ceritakan seperti apa gitu. Urang keur sare nyaritakeun hayang ngajelaskeun sesuatu kejadian anu engke sabada
sare kanu sare sesa urang keur sare ngajelasin kanu sare ku bisa paham kumaha ya. Ya ada misal. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam annasuniyam fa idza matu intabahu. Saur Nabi, saur sakawal masur Sayyidina Ali kitanya annasuniyam fa idza matu intabahu. Manusia teh dalam kondisi keur sare ke di mana paeh karek sadar. Karek hudang oh iya hirup teh iya gitu. Nah, iya ngaji iya itu penting supaya engke orang setidaknya kayak gambaran kumaha engke dari orang hudang sare. Kita kaget teuing lah, teu kaget teuing. Nu bahaya urang ayeuna nya naon ngimpi kawin jeung bidadari nya, kawin jeung putri ngeukepan doma pan bahaya gitu. Awas eta teh doma lain lain bidadari gitu. Eta doma urang nyangka ieu teh luar biasa karena boga mobil, karena urang sebut jelema beungharna. Awas teh doma. Ulah betah teuing doma gitu. Bahaya orang di alam pas sadar ngeukepan doma we gituan. Kan aduh nya harga diri orang hancurnya. Karah kawe orang digolep nya. Ari ngeukepan doma. Kan aduh itu nya. Tanggepan gegebog ya, gebog dianggap widadari orang dianggap putri padahal gebog. Nyangka teh sugan teh gitu. Itu Innova teh widadari teh ya gitu. Padahal doma habis gitu kan ya jelaskeun lah ame orang paham ya. Paling tidak orang nyangka bahwa orang di kegeban kurang teh naon? Doma tong sombong teuing gitu. Tong sombong ku doma, orang kegeban doma nya. Panganten jeung doma nya, urang sombong seakan-akan orang panganten jeung dari kayak orang era ku batur jeung nu menang udah dari asli gitu. Wirang orang aduh oh, ternyata gitu. Itu pentingnya annasunyam wa idamatu ayo bareng-bareng annasunyam fa idamatu intabahu. Ayo bareng-bareng annasunyam fa idamatu intabahu. Manusia teh dalam kondisi sare di mana hudang di mana maut karek hudang. Aduh elus orang. Aduh panyate ieu teh ratu teh ya. Panyate ratu teh ya, panyate putri nya, putri padahal mah doma di kandang doma urang. Di kandang sapi urang. Ari panyate emas permata nya di pulungan urang dihuap di supaya tai doma. Keur sare ieu teu ngimpi panyate emas permata diasupkeun kana kantong digeugepan ari panyate ari padahal sudang teh tai doma eta itu annasunya beda jadi udah apa orang teh keur sare sadar sare nya nu nyaho harga asli sabada sare itu nya adalah para anbiya saha para anbiya para nabi nu nyaho asli nilai sabat aslina gitu jadi untuk sistem nilai itu ya jangan nanyakeun ka presiden, ka menteri, cek menteri mah penting. Cek presiden, iya ketahanan dan sebagainya. Entah kata goblok dia kan. Orang nanyakeun cerita tentang kehidupan naon setelah urang keur sare nanyakeun ke kumaha nalika hudang kanu sare keneh kira-kira bisa apa? Mau bisa. Nanyakeun ka menteri mah sanggupeun ngajelaskeun anak. Kapolsek, Kapolres, Gubernur mah sanggup menjelaskan. Penting pembangunan SDM, jangan kalah sama Amerika, jangan gitu patut ngomong lah ya, pasti. Mah bener mah apalin. Wong malodar kok, jalan malodar, leuheung keneh sare ieu keur modar. Wah bener ya kena ka ulama. Ya kena saha? Ka ulama nanyakeun. Itunya tanyakeun ka ulama mana anu bener-bener emasnya mana bener-bener emas bisi teh doma dianggap emas dikumpul-kumpul dianggap emas kan berbahaya Allah akbar Gusti Agungnya ada akang mah apal
apalah menjadi bejaannya. Itu terpentingnya. Takkan embung menganggap penting anu terpenting embungnya. Ini anu penting-penting, anu terpenting ya. Wa ma sayakunu fil yaqdah la yatabayyan fin naum illa bidarbil amsal al mahujati ila takbir. Apa yang akan terjadi dalam waktu nanti sudah bangun ya, itu tidak bisa dijelaskan dalam kondisi nanti sedang tidur kecuali dengan perumpamaan saja ya. Apa yang akan terjadi setelah bangun tidak bisa dijelaskan dalam kondisi kita sedang tidur kecuali dengan perumpamaannya. Pakadzalika ma sayakunu fil yaqdatil akhirah la yatabayyanu fi naumid dunya illa bi kasratil amsal. Maka ya apa yang akan terjadi nanti ya, di akhirat itu tidak bisa kita pahami kecuali dengan berbagai perumpamaan gitu ya. Allah.